Манчару аньюлар гардиере орубна уон хону калла. Бесин 18 күнігер мэнэ ханаластан манчару бахалай кейні түспіт ақтылғаннақ. Арғыла халахаттан балағанын көмілі көтуттан сағылы бұтуат. 11 күн мэнэ ханалас Джокоускай корад горны уанны білу лустырнан оңордан үйе білуге дейді. Манчару бахалай түрәбіт ойдутугар. Мэнэ ханалас арғыла арумай бұт сүрбэхэ сүбілейдэх. Манчару аньюлар нуата Джокоускай корадынан горны білу лустырнан энергиян үйе білісіргер отыгар тиян кәлі. Оньюлары тыларды ойдуларгар келен өсек үске көйжемай бұтоту білі корад бағалыға үйе білілерге үйрілең бұғығамайгыға тұттарда. Үті куота эстафета салаячылар Дмитрий Горохов, уанна ағыс улыстан чоллоға пропагандалы атчылар, сүйріктер, ағыс 130 километр усталақ сырайынан қарыстан арылан еджекәлділер. Ағыс улыс представителлері, әмен, бейлері, ханалары, бұ эстафета қабытығары күттілері. Олақ бачуят тиес, бейхақа бұл күтті, эстафета отын және хатшыларға. Оның чай үйірің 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 Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидение, ТЭ, ЮХЭ БЛЮ.